¡Ojo, que hay gente! ¿A dónde? Allá, más cerca, más cerca. Más cerca. ¡Cuántos bonecos! Alguien va a ayudar. ¿Eh? ¡Ay, no lo vi! Y el fuego lo prende más tarde. Si se cae, buena noche. ¡Hola, Sara! Hola, Sari, estás hermosa. Hola, ¿cómo están? Sarita, quiero retratar tu sombrero porque lo amo. Vení, ven que vuelvo a la Casa de la Cultura, vení. Marta, vení. Vení, que estaba filmando y no estaba filmando nada. ¡Ah! ¡Acá, Martita! Cómo lindo que nos chocamos con todo y no estamos filmando nada. Y me quiero dar vuelta y no puedo. Me quiero dar vuelta y... Voy a sacar una. Déjalo, tíralo. Hola, ¿y tu muñeco? Qué lindo muñeco. Dale, si querés lo ponemos por acá también. ¡Qué barbaridad! ¡Qué cantidad de muñecos! Hola, ¿cómo están? ¿Qué quieres que haga? Me taparon el creeper. A ver si encuentro a alguien conocido por acá. Ya después los voy a descubrir. Vamos para Barrio Saladillo. Vamos a Barrio Saladillo. Sara, te saco una foto con el... Ay, bueno, ahí está filmando.
Bailen, bailen al ritmo de la sonora colombiana. De Colombia. De Colombia vinieron al barrio Saladillo, a la fogata del barrio Saladillo. Tampoco vos. Un pedacito porque me van a ir las chicas. Mirá cómo se mueve. Ahí está. Eso, es una genia bailando. Chao. Lo estamos viendo. Un día te voy a ir a... Y acá estamos saludando al barrio Saladillo, feliz, contento, esperando la fogata. Hola, ¿cómo están? Los niños. ¡El público se va! ¡Prendan ya! ¡El público se va! ¡Prendan ya! ¡El público! Están acá al lado nuestro. Ya vienen para este lado. Iba al circo y creo que Nosotros le decimos hay que correrse, lo corremos. ¡Mariano! ¡Mariano! ¡Ey! ¡Mariano! ¡Mariano! A ver, para. Tiago. Con los chicos, ¿no? 10 metros de distancia. ¡Viva el barrio Saladillo! La República del Saladillo. ¡República del Saladillo! Filmame allá, filmame a mí, yo ahora voy para allá. Ahí está. Ahí. Dale, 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 te estoy filmando. Ahí está. Ay, hermoso son Ay, Martita. Ahí estamos. En la fogata.
Ya está, ya regreso. Sí, ya está. ¡Ay! Se dejaron todas. Dale, no va a sacar una foto peronista con el Chávez. ¿Dónde está goma? Para vos tirar palo. Vamos a sacar una foto peronista. Juan, prepara la cámara. Vamos a sacar una foto peronista con el Chávez. ¡Vamos ya! ¡Es igual en la cara!